Tolto, quindi con la tacca a gol, però già resta 26.4, però Tutto sistemare, il problema purtroppo, propulsore. Enrico Biagi e poi Merci. Primo classificato Rosa Lorenzo. Pare un pufo.